Numit Khudinggi oiba Rashi Phal da July ki date 6, 2024. Ahanba Rashi City Mess. Asawa warauba tokhai taba thingnaragani. Sel satpa kok saba miwa misha taba sokanba numini. Gari tamna thawgani imungda santi leite. Pakang leisabi singi muknagani mahiroi singi honaningde. Mathangi Rashi asina Brisha. Tinaba singdagi tokhai taba athar lana laubiba masidagi aranba tahanba numini. Yatsinba yamba sagaina yengtiba numini. Sarang nagani pakang leisabi singi matkhenagani mahiroi singi wakal phaksilli. Mathangi Rashi asina Mithun. Khudong saba thengnaba aruba thabak pangthokpa aigi mi masing hengatpa sel phangba mamal yamba pot leiba yaba singthabibada yawba santi leiba numini. Pakang leisabi singi nungsinagani mahiroi singi loksing hengalagani. Mathangi Rashi asina Karkat. Haksang wakal thabak thoramda phaba sakhotpa sang yengnabada mai pakpa lusingba singna sanbiba numini. Lamtu satpa kanagani pakang leisabi singi amata oiragani mahiroi singi buddhi saukhalagani. Mathangi sina Singha mi tinaba wa ngangbada seksingani haitrabadi tokhai tagangani. Tapthabana hena pharagani migi mateng pangluganu imungda sarang nagani. Pakang leisabi singi mungnagani mahiroi singi wakal phaksilli. Thangi sina Kaina. Sarang naba nungnangba henjinba lusanna khanba numini. Sel phangba satpa managani sagaina yengthigani chathok chasinda mi tinabadi seksingani. Pakang leisabi singi matkhenagani mahiroi singi honaningde. Mathangi sina Tula. Munna khantharaga thauram pangthongnaba honajagani sel chatlagani aranba tahanba misang sonthaba numini changjarakpa kangkhaluganu. Pakang leisabi singi wakal manade mahiroi singi buddhi thokti. Mathangi Rashi sina Brisha. Honajaman kanaba phangba mina nungsibiba lusingba singna mateng pibiba numini. Lamlanba singna su nungsibiragani imungda santi leite. Pakang leisabi singi amata oiragani mahiroi singi sarang nagani. Mathangi Rashi asina Danu. Asawbana aphaba poraktabani gari tapna thawgani sel chatpa misang sonthaba yengnaba hengatpa numini. Thabakti pangthoklagani imungda sarang nagani pakang leisabi singi lau tawnagani mahiroi singi wakal leitaroi. Mathangi Rashi asina Makar. Thabak thoramda aphaba chaukhatpa kuinadagi khanjarakpa pangthokpa mingchat hengatpa singthabibada yawba numini. Santi leiragani pakang leisabi singi wakal managani mahiroi singi buddhi henkalagani. Mathangi Rashi asina Kumbha. Ama natraga ama khanba numini thabakti pangthoklagani sel phangba aruba thabak mai pakpa lusingba singna sanbiba numini. Pakang leisabi singi nungsinagani mahiroi singi honaningani. Mathangi Rashi asina Min. Seksinna honajarabadi aphaba phal phanglagani sel phangba anawa pot leiba yaba khudong saba thengnaba numitni. Imungda kharadi sarang nagani pakang leisabi singi lau tawnagani mahiroi singi buddhi chaukhalagani.